Kayiolo ajo kaning'ito esidai agira aitobir ena naa kaning'ito ajo ketii engolon Enkai atua ena naa oltung'ani taatoi ojo Olesito neyiolo live ninye latudumaka ena. Matus tenebo. Enkirorokino sapuk aitoomon toningo likae sinkolio kaji enkarna ai Tito ole Tutuma. Likae sinkolio ng'ejuk ele oloranyie oshi kuna dule naibung'ita guitar. Likae sinkolio ng'ejuk ele, likae sinkolio ng'ejuk ele. Enkirorokino sapuk tang'amu eseriani, tang'amu enchipai, tang'amu biotisho, tang'amu erasaroto tenkarna Enkai o tenkarna olmaasai. Kaji enkarna ai? Tito ole Tutuma anaki menye omom olmanejai le Nkuyiani nagira ajo ena oleng aiwurrito nayieu ake duo naisiaul kincho Enkai enashe tenkaraki kuna olong'i nikitii. Agira aitabaiki oratioti olkilikuai lolturrur oji Olaimirri Media, ore iyiook nikira ilainosarok lolomoni lenkutuk olmaasai naa ebaiki olkuak ajo naa sinanu naa weramatare naake anaa enanare enkerai, enkiteng, olosho naa nikintabaiki iyie toonkoitoi kuna pookin tenebo ne social media. Kingira aisiligu mayianat Enkai toonkolong'i naaponu naa kairuk oleng ajo, ajo naa sinanu naa keeta Enkai enkipirta peeta pooki ng'ae empukunoto enkishoroto anaa enaata anaki petii ilchumeta lenyena le Nkai anaa enaitobirua ninye Enkai enkop enye taata nepik neitorisioki neishoroi pooki ng'ae anaa enetiu. Ore enkipirta ai tenewueji wena kipindi ajo naa sinanu naa najo likae sinkolio naa ake duo peyie aisiaul naiwur kake ore oleng naa aitutumoki ake sininye ilang'eni enkiguana ajo naa sinanu olomon le seuseu enkop anaa enatiu onkibelekenyat naagira aponu kuna ng'ejuko tenaa kekidupo anake enapa najo ormaasani edol enkerai ilainyamuk itu edol menye tenaa kaakut naaji ake kiok tenaa batisho kulie anake ajo naa sinanu naa naitagol anake naa itutumoki tenaa erishata nidupore. Nejia taa etiu impukunot e social media anake tenakata impukunot naa kayiolo ajo kaning'ito esidai agira aitobir ena naa kaning'ito ajo ketii engolon Enkai atua ena naa oltung'ani taatoi ojo Olesito neyiolo live ninye latudumaka ena. Matus tenebo. Matus tenebo. Toliki naa likae, toliki olosho, toliki ormarei, toliki ajo naa sinanu naa esirit, niliki inkera Olaimirri Media, Tito ole Tutuma toonkoitoi nena pookin Facebook, Instagram ajo naa sinanu naa tenebo X tenebo YouTube oleng isulaki naake sininye Olaimirri TV eewuo empiunoto. Tadamu ajo indim ake sininye nisuj esiai oleng imenye omom enkigerore tine wuei online naa kaapikaki link ine wuei e status shomo sii doi ake sininye todua indamunot ajo naa sinanu ainei eimu olng'ejep lenkalamu. Naa pekintoki adua toonkulie olong'i anake pekintoki aduaki tenewuei tena pisha tenkae kata telikae sinkolio osotua enkaji e papa o yieyio emaibung'a eseriani.